Nos a bisa caba cu nos ta cana yega e momento, anto toch un tiki mas tension atrobe. Prome cu tur cos mi ke presenta na boso e miembronan di directiva di Fundacion Publicacion. Maria Diwan. Danuta Dana Elizabeth. Sí, Rosemary Allen. Anto un miembro mas importante di nos fundacion cu ta e tesorero, Ro Paco Nar. Noris Duran ta entre otro docente di Papiamentu for di diesnuebe noventa i shete. E ta hasi ketu bai investigashon tokante papiamentu. E ta prepará hóben pa e kompetensia literario ku nos tur konosé Arte di Palabra for di aña 2000, promé na Amador Nita i despues na Sky. Noris ta duna lès, charla i tayer di papiamentu ku konekshon na diáspora afrikano. Den bario i na instancia i na evenemento cultural historico tanto na Corsou, Aruba como Boneiru. Noris ta traductor certifica sali for di Proyecto Traduccion Literario di Fundacion Planificacion di Idioma. E ta co-autor di E Berdad di Nos Historia, cu ta un pakete di les riba sclavitud pa scol avansa. Noris Duran ta fundadó, lider y entrenadó di grupo Anaku Kuhumba. E a ricibi diferente premio y reconocimento, manera entre otro Cruz di Merito, 2016, Tapushi Literario di Arte di Palabra na 2017, Sertifikado di Mérito Premio Unesco pa Realse di Idioma Papiamentu. Ku boso deklamashon di Noris Duran ku tambe ta riba lista di e poetanan preferí di Rosemarie Allen. Konsiensia ta kaptivá, kariñá, kustodiá nos ku strukturanan, nan grandesa, desaroyo maraviyoso i genial di e promé sosiedatnan na mundu. Nan ku a karga nan nòmber outéntiko ku orguyo for di mas ku 3000 añ promé ku Kristu. Kemet, pretu, pais di hende pretu, nòmber antiguo pa Egipto. Pa un laiko, ta un meteorit ku velosidat di lus ta drenta suela tolendr'é o konfundié ora e tende Afrika, kuna di humanidat, kuna di sabiduria, teknologia, filosofia i astronomia. E promé suidatnan ku rutanan komersial bon organisá. Su famoso wesu di Ishango. E promé universidat na mundu. E promé skolnan di medisina. Dokumentashon di malesanan, yerbanan kurativo i nan uso. Su arkitektura ta destaká, impaktá mundu ku e promé konstrukshonnan di piedra. Kolosal, monumental, imponente, artístiko, su tèmpelnan, Teneku, t'e nòmber outéntiko pa obelisk, sfinks, piramid ku altura di mas ku shen meter. Kuna di músika i baile, orígen di tur lenga na mundu, ku salida di e promé eskritornan, e promé poemanan, kuenta, e promé proverbionan dokumentá, inmortalisá den e tumbanan riba muraya, riba ròlnan di papiro, Tablet. Tambe arte riba kada dimenshon. Nòmber di Imhotep i Ptahotep ta pone e lus sende serka bo? E sivilisashonnan mas avansá, dirigí pa e poderoso fárao den kada dinastia. Esei influenshá historia, kontagiá, enrikesé mundu pa eternidat. Afrika, e kontinente mama ku despues a sali desafiá laman i tera, plama, pinta, laga markanan di su maternidat, su malchi, su sabiduria rònt mundu. Ku evidensianan sientífikamente pruebá permanentemente riba tarima mundial, sí, tambe den museonan aheno, e ta eksponé su grandesa pa mas ku 5000 aña. Testimonio kontundente! Un kultura haltu, elevá, kodisiá, awe bishitá, studiá ku rayo X. Egiptólogonan di tur plumashi ta kompetí kita pone kita nòmber. I awe, ainda tin partinan di e kultura prekolonial tangibel òf intangibel ku ta laga sabionan sientífikamente brongosá. Nos ta bay topa den Wanawa. E Afrika aki tremendo Loris. Afrika. Profesor Rose Marie Profesor Dòkter Rose Marie Allen a hiba diferente entrevista relashoná ku historia oral, spesialmente ku hende di edat avansá, pa dokumentá nan manera di biba, nan kultura. Su buki Di ki manera A Social History of Afro-Curaçaoans, 1863, 1917, na 2007, ta pinta pa nos na un manera amplio historia oral di Kòrsou. Rosemarie a publiká i ko-publiká diferente buki i artíkulo tokante historia kultural i sosiokultural di e islanan ku antes ta forma Antia, e islanan ku nos ta yama tambe tin bia Karibe Hulandes òf pais den Reino. Ku atenshon spesial pa sklabitut, herensha kultural, migrashon, diaspora, género i diversidat kultural. Tin un kantidat inmenso i masha respetá di obra skibí pa Rosemarie Allen. Pa ilustrá esaki mi ta menshoná djis algun título. Constructing Collective Memory and National Identity Through Commemoration of Enslavement on Curaçao, The Oral History of Slavery, Afro-Curaçaoan Memory and Self-Definition, Gezinnen en Gezinsvorming. Op de Nederlandse Antillen en Aruba in een historisch perspectief. Disertashon Di ki manera A Social History of Afro-Curaçaoans, 1863, 1927. De slavernij voorbij. Het herinneringsproces via de orale traditie. Over vertelcultuur van Afro-Curaçaoenaars. Aña pasá a nombra Rosemarie Allen komo profesor ekstraordinario den Kátedra di Kultura, Komunidat i Historia, Universidat di Kòrsou, Dòktor Moises Frumencio da Costa Gomez, ku un enfoke prinsipal riba e perspektiva lokal i karibeño. Na 2011, Rosemarie a gana e Premio Bully van Leeuwen pa su trabou ehersé spesialmente pa loke ta trata historia oral. Na 2015, Allen a risibí e Premio Colá Debrot, e premio nashonal mas prestigioso di Kòrsou pa loke ta trata e áreanan kultura, arte i siensia. Mi ta pidi boso atenshon pa Rosemarie Allen ku ta bai trese na lus i tira lus riba Wanawa, Afrika prekolonial, un introdukshon. Rosemarie Allen. Masha danki JB. Semper tin un problema ora un hende ta describi un otro hende asina elabora, mi tin custuma cu esey tambe. Mi kier a papia un tiki tocante e contenido di Wanawa, si? Con el a cuminsa, eigenlijk dicon m'a cuminsa traha riba un buki tocante di Africa, pasobra hopi bia ora nos a papia di Africa, Nos tin un manera un prehuisio kontra e kontinente. Gran parti di e poblashon di nos ta bini for di Afrika, ta bini for di e kontinente afrikano, pero tòg nos tin manera un bèrgwensa ainda pa papia riba dje. Anto pa yuda den e konteksto ei, m'a sinta traha riba e buki ku tin e e título Wanawa, nos lo papia riba dje dikon e título, di unda e título a bini, i m'a enfoká e Afrika prekolonial. Esei tambe lo mi enfoká kiko mi ke men k'esei. E atenshon di pa e buki aki a kuminsá na 1990. Awor aki boso a sa kuantu aña mi tin. Pasobra ta tin un eksposishon di UNESCO e tempu ei. Anto e eksposishon tabata tokante di maskara i imágen di Afrika. Anto e tabata na biblioteka públiko e tempu ei. Nan a pidi mi pa hasi un introdukshon riba e historia i e nifikashon di e maskaranan ei. Einan e atenshon a kuminsá. M'a traha un booklet chikitu pasobra m'a bisa ora nos ta trata kulturanan aheno semper tin informashon riba dje. Pero ora nos ta deal cu e continente africano ya bo no ta mira masha informacion sigur no na papiamento. Anto e nan ma bay sinta traha un booklet chikitu pa e exposicion caminda ma purba di splica e mensahenan cu tin tras di e mascaranan cu e imagennan kesey. Un otro stimulacion mi tin cu bisa tambe ta e e acontecimiento, e evento di e mode show African Fashion is On. Anto den e contexto ey bo ta ta haya cu e hendenan cu tabata modela y tabata participa Na e fashion show nan tabata haña sierto informashon, nan tabata haña workshop. Anto den e konteksto ei tabata importante tambe pa enfoká duna informashon tokante di Afrika pasobra e modelonan tabata bisti trahenan afrikano ku ta un ekspreshon sumamente fuerte di e manera kon e afrikanonan ta bisti na nan pais. Anto den e konteksto ei tambe a pensa ku lo ta hopi bon pa duna informashon tokante di e historia afrikano. Un kos hopi bia ora nos ta papia di Afrika tambe nos ta asosia mesora ku e historia di sklabitut. Pero e historia di Afrika ta bai hopi mas leu ku e parti ei. E parti di e historia di sklabitut transatlantiko ta un parti chikitu di e historia di e kontinente afrikano. Anto riba esei mi kier a pone atenshon den dje. Desde e buki Wanawa nos ta trata e historia di e kontinente afrikano for di e temporada ku nan ta yama e temporada prehistoriko te na e temporada di diesocho 75 ku ta e e periodo kaminda bo haña mas influensia europeo i e parti di e kolonisashon di e kontinente afrikano a bira mas fuerte ke sera. Esei no ta nifiká ku no tabata tin penetrashon di europeo promé ke esei, pasobra den henter e historia di e historia di sklabitut bo ta mira ku europeanonan tabata tei. Dus e parti ei, e enfoke ei nos lo wak tambe pasobra ora mi ta trata e historia di Afrika te ku siglo diesnuebe, Mi ta deal tambe ku e parti di historia di e e sklabitut transatlantiko i prinsipalmente tantu e grupo etnikonan ku tabata víktima pero esunnan tambe ku tabata trafikantenan di hende e tempu ei kesenan. Lokual mi a hasi den e buki ta duna un introdukshon. Un introdukshon di e historia riku pasobra si na dado momento si mi mester a bai elaborá hopi riba e parti di historia lo mi a haña mi ku un buki masha masha diki mes anto ya mi ta kere ku Prins Bernhard Fonds ku lo duna mi e sèn pa publik'é nos pone aki dentro. Sí, dus e ta un introdukshon, un introdukshon pa stimulá hende pa sigui lesa, pa sigui lesa tokante e historia riku di e e kontinente afrikano, ponendo énfasis riba tantu e parti di Afrika di Nort, e parti wèst, parti oost i e parti sur di Afrika. Ma di yele tambe, anto esei nos ta mira tambe den e título ku el a haña, e título ta Wanawa. Anto e título ta referí na e konsepto ku nos desendientenan ta ta tin, des ora nan ta papia tokante di e lugá di orígen, nan ta menshoná e palabra Wanawa. Esei m'a haña serka Richinel Ansano, antropólogo, ku di su banda a hele di Martili Pieter. Martili Pieters tabata un hende ku tabata hopi konosedó tambe di e kultura di Guinea. E tabata tin konosementu di e idioma Guinea ku un tempu tambe tabata ser papiá na nos isla. Einan m'a tra ku e m'a pone e link ku nos sosiedat i m'a pone tambe basá riba potrètnan ku m'a usa. M'a usa potrètnan di un señor Elton Sentiago ku ta un meneer di skol ku ta duna geografia i e tabata bia el a bia bai diferente pais na na Afrika. Esei tambe ta pa mi dunele un dimenshon lokal. E dimenshon lokal tambe ta basá riba e portada, e portada kaminda m'a pidi Didi Dometilio, sí, e portada, bo ta mira algun kas ku ta un kas di Kòrsou. Un kas di algun pueblonan afrikano, pero bo ta haña kasnan otro tambe di otro pueblonan afrikano. Dus esei ta su dimenshon, su imágen ku e tabata tin di e kontinente afrikano ku el a ponele den un pintura. Anto einan m'a haña, m'a purba di haña e konekshon Ku e òf ma purba di haña òf laga hende reflehá riba e konekshon ku nos tin ku Afrika. Importante tambe ta ku m'a laga algun hende lesa e manuskrito, nto mi ta mira algun hende algun hende presente, manera Malon Reina, bo ta sa lo a lubida kaba for di tempu ei, Marilyn Isaac. Kwabema, Nadia Brito, diferente hende ku a lesa e e manuskrito i a duna nan opservashon riba dje. Sí, dei wak. Sí, dus e opservashon. I dor ku e ta na papiamentu, e mester ta na bon papiamentu i m'a haña algun hende eksperto pa wak e papiamentu pa mi. Un di nan ta Mazarella Jansen ku a kuminsá wak e. Despues nos eksperto máksimo Laura Quast ku ta sintá tambe akinan, e ta wak leu asina aki, ku a wak e papiamentu pa mi i tambe Gibi Basilio tambe ku a a enfoká ku a koregí algun aspekto tambe ku tabata no bon den e manuskrito. Pues ta un grupo, un buki bo no ta skibi bo so. Un buki bo ta skibi ku hopi hende, hopi hende ta yuda bo. Anto p'esei tambe mi kier a gradisí tur e hendenan ku sea a wak òf sea tambe di un òf otro manera ku a enkurashá mi tambe pa skibi, pa sigui skibi. Pasobra manera mi a bisa e buki aki tin basta Tempu ku e tabata un manuskrito, anto pa mi por a ponele den buki tambe mi mester ta tin e sosten di basta hende, tantu e sosten spiritual pero e sosten finansiero tambe ku ta importante pa bo tin. Mi ta mira den e kuadro ei Prins Bernhard Fonds ku a hunga un papel sumamente importante, Banko di Banko di Maduro. Como ta bisa ke Banco di Maduro cu tambe ok Banco di Maduro sorry si cu tambe a hunga un papel importante den e parti ey e sector cultuur en sport tambe cu a yuda contribui financieramente. Pues ta un grupo di hende, un grupo di instituto tambe cu a duna mi e sosten eseinan. Mi ta spera cu mi por a yena un bashi den e historia di Africa, manera bo a bisa ta un stimulacion pa sigui profundisa, pasobra tambe den e buki patras bo ta haya un lista di literatura, un lista di website Kaminda bo por buska mas informashon pa pa profundisá riba e parti ei. Mi ker a yama danki, anto e ora ei, ya, fiesta ta sigui. Sí. Nos ta ta buska un forma. Kon pa presentá, lansa e buki, anto loke a nos a kaba di presensiá awor ei ta asin'ei nos a presentá, lansa e buki. Nos tur sa ku tin masha hopi manera ku bo por hasi pa batisá, tira lus riba e buki. Pero den nos fundashon, anto sigur ku konsentimentu di Rosemarie Allen, nos a pensa ku e mihó forma pa presentá e buki ta laga e outor papia di e buki, splika, anteori tambe na final bisa laga e fiesta sigui. Asina ke nos a presentá e buki. Awor mi tin ku bisa wanawa, no? No wanawa. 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 A bisa basta biaga Wanawa, pero disculpa, mi sta Wanawa. Wanawa, shonan, Wanawa, no Wanawa. Nos ta pasa hopi parti kaminda Rosemary Allen ta bai entregá huntu ku nos fundashon buki na algun persona, instansia. Anto bo mes sa, sierto momento bo tin ku tuma un desishon, pasobra si bo bai pa entregá tur esnan ka nifiká importante pa bo, bo no di pone buki na benta, pasobra tur a bai. Pero ora nos hasi un eskoho huntu ku Rosemarie, anto Rosemarie ta bai hasi ora ki entrega. Rosemarie a menshoná kaba algun instansha mas importante ku ta tantu gobièrnu, sektor kultura i deporte, Prins Bernhard Fonds i tambe Banko Maduro. Lamentablemente nos no mira representante di sector, pero en todo caso pa boso sa cu gobierno a aporta pa medio di sector. Nos tema dilanti ora ei señor De Freitas di Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied. Pakico boso mes por comprende. Maduro en Curiel's Bank. Danki señor De Freitas. Señora Migdaris Mercera por favor pasa dilanti. Sigur tambe un banco cu ta trata semper wak caminda e por aporta. Sigur ora bo mes tambe a tuma iniciativa. E persona ca pasa cu tanto atencion den e buki pa su papiamento, señora Laura Quast, por favor bin dilanti. Cu su amor pa papiamento, ta studia papiamento na nivel universitario, cu e mes tambe ta skibi cuenta, poesia, duna les y el a pasa cu su curason y su cabes den e obra Wanawa. Laura Quast. Berlina Cruz. Ok, Isaac. Ta ricibi na nomber di Elton Sint Jago. Elgenia Pieternella ta pasa tuma e buki na nomber di Edsel Pieternella. Edsel Pieternella ku Rosemarie i Fundashon ke yam'é danki tambe pa su aporte, entregando un buki. I Albert Schobaar, hoben. Albert ta masha preokupá ku nos ta laga yen kos para. E ke pa nos rebibá yen asuntu ku nos ta ta hasi añanan sesenta. E ke e ke reskatá buki i obra ku tal bes ta den baul wardá. E tin yen plan, anto segun mi asta e ke bisa algu kòrtiku riba e plan ke tin tambe. Ke men nos ta laga Albert tambe bisa algu awor aki. Risibiendo e buki ta dikon e ta asina preokupá anto kita su plan anto. Korto i konsiso, Albert, pasa dilanti un ratu. Bo tardi, danki Gibi pa e parti di hoben, danki. Aki 30 aña nan ta yama mi hoben ainda. Si, mi ta di Teatro Bulabanda, mi ta hopi hopi, danki Rose, mi ta hopi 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 contento cu esaki. Mi gusta lesa, mi gusta lesa nos historia, mi gusta lesa nos historia pasobra ta informa tur loke cu nos ta haci. Ami ta di Teatro Bulabanda y mi ta mira aki nan tin Marlon Reina tambe cu ta di Teatro Bulabanda, tin Norma Cova, pero mi ta mira yabanda tambe Lu Nisbet di Teatro Cada Quien. Nos ta di teatro anto nos ta hiba, sorry dispensa, nos ta hiba teatro pa hende. Anto algo asina aki sigur lo bai informa e trabou ku mi ta hasi. Mi ta wende ku gusta lesa, pero mas bieu mi bira mi ta bisa un ta un ta komo ta bisa no bale la pena kuantu bo lesa pero kiko bo ta lesa. Anto e kos ku ta nutri bo. Anto mi tin hopi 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 nesesidat djibi di konosé mas di nos historia. Pa nutri nos mes mas tantu. Anto mi ta bisa ta koba mas den e bahul ei, anto ta p'esei dje mi bisa bèrdat mi ke preservá. Mi lo ke konta un anekdota chikitu i konsiso, sí, i konsiso. Por por ehèmpel awor ki mi ta dunando tayer na mamanan soltero. Anto un di e un di e maneranan ku mi ta duna tayer di drama na nan ta pa nan mes eksplorá nan propio bida. Anto konta na pa nan konta nan historia. Anto dos siman pasá mi a bai ku diferente buki di poema pa nan, entre otro di señora Maria di Juan tambe i tambe di Jimmy Basilio. Mi a bai ku nan, gewoon mi a piki un par bai kuné. Anto grandi tabata mi sorpresa e hamber ku tin. Nan mi bai ku opi tambe di señor Ellis Juliana e e e harimentu, e goso, e hamber ku tabata tin. Anto esei a habri mi wowo tambe. Nos ta kere ku tur kos ta será den biblioteka, ai tur informashon t'ei. Nos mester di fundashon pa publikashon pa saka e e e e bukinan efo. Paso yu Kòrsou gusta lesa. Ta barato nan no gusta lesa, nan gusta lesa, pero e bukinan mester sali efo. Masha masha danki Roos. Danki. Otro personahe ku ta sumamente importante aki na Kòrsou den diferente fundashon ke ta yuda pa nan por logra nan metanan, Marlon Reina! Mi ta komprende dikon bo a sorprende, keda sorprende esnan. Miembro di diferente organisashon importante aki na Kòrsou riba nivel òf riba tereno sosial, kultural, históriko. E ta tambe den Asosiashon Promoshon Konsensia Históriko, por ehèmpel. E ta e ta yuda diferente organisashon ora nan ta buskando fondo i e tambe a pasa den e obra. Marlon Reina, masha danki pa bo aporte. Anto nos ta bai ora pa e ultimo. Anto ku esaki nos ke yama un persona danki pa masha hopi bia ku bo ta mira e presente ora tin tur sorti aktividat aki na Kòrsou. Anto hopi bia tambe ta hasié di kurason manera awe. Tico Vos pasa dilanti pa bo risibí otro sorpresa. Tico. Tico. Manera mi a bisa awor ei, Tico berdad no, si tin un actividad Tico ta ei. Anto e ta documenta tur asunto pidi of no pidi. Asina ei nos a entrega buki. Tin algun ku nos ker entregá ku no ta presente, nos lo sòru pa nan haña. I kòrda ku aki ratu bo por tambe kumpra buki i bo por laga Rosemary firma e buki tambe. Nos ta ban awor pa un poema mas di Noris Doran. Noris pasa dilanti ku un poema mas. Nos a keda ku gana. Sí, manera mi a bisa, e promé poema a bai hopi aña bèk pa mi ke komprimí pa hende por komprendé tur e añanan, un pida di tur e añanan. Anto awor mi ta bai na mi idioma mama. E poema akí, ora ku mi deklamá e poema akí, Mi no por sinti tin rumor rondó di mi, pasobra mi ta drenta e poema aki. Ta mi idioma mama. Su título Marka Mayó. Idioma materno ta un derecho sagrado, ankrá promé ku konsebí. Mi idioma materno ta mi mes. Mi medio pa komuniká ku pafó. Medio pa desmantelá, desbordá pensamentu i sintimentu i mi kreashonnan mi ta kompartí. P'esei, ora mi raka traka teksto temperá na papiamentu, seri di impulso ta frifi pasa keda chispa tss-tss-tss-tss. Lusnan ta sende te den tutu di mi wesu. Baña palabra, humor, sabor i komportashon ku sensia aromátiko krioyo. Ora mi oria kapta zonido i proverbio na papiamentu, mi oreanan ta lanta para, orientá, enfoká, apsorbá, fasilitá dòbel kontakto ku mi serebro i mundu pafó. Ora mi sinti vibrashon i hole ambiente di ola i bodogo di mi lenga materno, mi kabeinan ta klina. Mi kurpa ta grima, griña, forma korto sirkuito benigno. Ora awa kibra i for di mi boka sali roi, riu, oséano di palabra, segun inspirashon orkestrá, sunú, enchapá, kulto o komo piesa di arte, mi ta realisá i afirmá atrobe ku mi ta hala rosea Profundamente na papiamentu. Ku mi ta apliká konsientemente, sin niun reserva, sin niun restrikshon, e máksimo grado di elevashon di un ser humano. E ora ei, ni dam di piedra no por wanta e energia i vibrashon ku ta raza pasa pa yega. Tempu ta pèrta primi pronka segun kada siklo pa sali sigui sembra den kunuku vírgen, den tera yòu yòu o prepará. Siña otronan balorá, alsa nos tesoro i keda radia ekselensia na i amor pa nos lenga mama. Esun idioma papiamento. Dembreu, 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 dembreu. Riba un dia Shon Cangreu a bai pusta ku Shon Pieu. Riba un dia Shon Cangreu a bai pusta ku Shon Pieu. Ai Shon Pieu, Bo ta pieu. Mi ta bai Laga bo leu. Ai Shon Pieu, Bo ta pieu. Mi ta